welcome back to my YouTube channel. Gini rong no ha helam so ko ani vlog ko. Tabo khang panda o phaijak yakrai kami wo. Ten to yakrai ta. Ge joto jogal laijak thanglai bani bagai. Tabo tinta baji tonga ha. Sarai ni ge. Tabo ko phaisak ka. Sang tabo thanglai nai yang tongbai wu ko mai tro dara tro tongbai wu. Oke. Sang tabo thanglai nai thanglai bani ro no phuno koi tong na ang bai kerang koi tong. Guys, nge tabo ke ang thangai tonga ha panda mai chalai mani he yang tong bahan jak masa nge beskang thangjak mari tiro nge ang to te mobile pok jak ha nge ba mote wase hai thangai nai uta ban mobile nong ke ban nai sangai sangke ong klogong pala oro jaga lama chikon chaka tong do o boi ni yang batei ro no tama hong ba silia hemo te chikon chaka orang sang tapi yang lainnya angkiri jauh kisah, tapi malu wajib pan mahingnya koble, tahiro, kia, tahiro kesini yang tuh kelim tahiro, kia, tapi yang lagi rana, naik. Tết phải mang lại thế nào? Ôi, hàng sắp lúc mấy em para đâu? Sang tahu macam mana bahasa Tonggo? Tahu sang macam lainnya. Sini file blog deh kamu ni. Official blog. File official blog ko, mana buksa subscribe kaya mana suka sabai di. Tahu sini, kau faham yang gini, tahu kalau pun kau jomblo. Actress plus the dancer kete boni blog no buksa abai live subscribe khara bajari and like share and subscribe to khara bajari Guys, kita mau main selain kami tahu na ha. Sang ya. Aku. Ah, ya, sang ya. ikut tolong apa sih Sang ya. Riau.
Hello guys, singke tabok ke, sing panda roko, never panda, pajak lah hata, ke, tini ke di suman din, gitu ke sing thang lesna mi aprong ke, hazuk tak loga kere kan ke ba, sana tolong dini salah ha, ke, sing tolong lah ha, ke orang mare nog soklan hata, ke orang kemarin nog do, yang tunggu. Yang utang bayi betul, hasil ketal bahan nazak osol. Ingke asik na anu blog lupa lesna, anu support kai tonggi, anu hamzagi tonggi. Ingke nong hamzag mang nunggu tonggu, boy ingke one man nus grong ya, anu ingke ne one man nus kebang mang grong zak, nong hamzag mang nong ni zazak mang bah ingke, hakene anu hamzagi tong lagi, asik na.